Peb noj su na, no peb noj su qab heev li os. Tsis qab li cas na, yus yog neeg toj siab xwb ces yus noj no xwb mas yus niam muaj ib tsoom nqaij npua nyuj twm nyob qhov twg coj hau noj yom. Tub, muaj ko taw qaib coj caw. Ua rau nceb siav, ces peb noj su ke. Koj siv los qhwv ncauj li, noj mov thiab Keej. Tej kuv noj mov no. Huam nyooj nyooj koj tsev. Huam ntsia tus pem, ntsia tus pem, txaus ntshai heev kuv hais. Tub, noj mov, noj mov rau coj me nyuam mus os. Npis nej mus rau xeem ntawd tas. Xaus xeem tas, ob peb no peb xeem ces npaj tos xeem xaus. Coj me nyuam mus. Huam ntsia ntsoov peb txhua txhua tus huam xav tias dub no cas txawv ua luaj tau nrog cov neeg txawv txawv nyob. Rau qaib phav nroo mas. Ces yog nej tus sab pem koj yij no, tus sab pem no. Peb tus mab tsis noj peb noj nce kib. Huam ntsia koj yij tswv nkawd qhwv heev huam ntsia ntawd. Noj nplaum ne, noj nplaum. Hnub hmo ib sij no tau ib tug tsaug loj thiab. Phob no 13 lus no. Muab muag, twb muaj phob twb mus noj. Muab muag, tsis muab nyiaj kiag qhov twg, tuaj nqa nyiaj tas zog tsis muag. Lauj, he vas yuav koj lawm na. Xub paib huab lawm. Phawv na, phawv kab xub paib na. Neeg kuv na. Kuv hais mas mus eb mas mas. Neeg mas huab lawv thaum hav na. Ok. Peb tus thaij, peb ua noj hauv neeg saib li, peb yeej noj dab dab tuag no, noj yoob noj yab no. Muaj nyiaj tuaj nqa nyiaj ne. Hnub tau niag qhov los es yij nom hlais ib ceg ib sab ncej puab mus rau uas lawv niam pog es Ntxhee yuav nqa ib qho tuaj rau neb ne, yij nom tsis kam es Ntxhee nyiag tau ib qhov uas nqa tuaj rau neb yog nyiag. Kuv thiaj tias tuaj nqa yus tej nyiaj mas yeej tsis muaj nqis. Hais kom muaj 1 lab 5, hais kom kuv muaj 1 lab 5 rau nkawd es kuv tias muab cas muab ntau tag npaum, them li lawv thiab yuav them nyiaj nram no no kuv tias o, neb txais 1 lab 5 tab kuv yeej muab 5 xees nce pub xwb tsis yuav. 5 xees. Ib tug tuaj nqa ib zaug thiab. Hais koj kuv thaij video na. Peb noj mov tas lawm na tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na. Kuv tus txiv nyab tseem noj xwb, peb noj tas peb plab su pom peb rau plab heev lawm na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm daim hiv os tsoom phooj ywg. Tsam no ces peb noj tas lawm na, peb noj mov tag ces peb cov tais diav ntau ntau ces kom kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm ntxhuav na. Mas peb noj ntau koj puas laj ntxhuav? Es koj yog ntxhais hlob ntxhais nkauj ntxawm? Rau tod, sib ntxuav tsuag. Rau tawm rau yuav hau kua zaub tsuag. Mas tag kis wb pem tais laus lawm mas. Kuv thov koj mus yom. Wb pais de zaub noj, wb pais de loj vag. Cas hnub no koj mus tev koj tsis los wb mus no? Ub, yog lawm, tag kis wb mus pem wb mus yom. Wb sawv ntxov mus tag kis. Phob qaib los. Phob qaib nkag los ntau heev. Tib mus txhuam ntev zog, ua qhov npua ntau zog, nws muaj roj. Txhuam kauv hu muab nyab es. Muaj nyab los thiaj nyiam os. Es koj muaj nyab yuam kev rau tsev Hmoob phem no. Koj tsis tias kuv me maj yum no. Rag, mus ib hnub no yog kuv los txog tais diav ntau tiag tas peb noj su, peb kib nceb noj su ces tais diav ntau ntau ces kom peb tus poj laib no los ntxuav. Tus poj laib los ntxuav na. Ces kom tus twg pais rau peb, los tsis muaj neeg pais li thiab ne, tseem qaib los tsev thiab. Txhuam kauv huv, txhuam kauv huv. Txhuam huv huv ne. Txhuam kauv huv mas tso dej loj yog thiab. Nej xeem pem Phov Phees los xeem pem Naj Kham os? Ces yog na. Txhob koj, txhob koj. Koj tsis kawm ntawv koj yuav mus yuav hluas nraug. Koj tsis kawm ntawv koj yuav mus tham hluas nraug los? Koj yuav mus yuav txiv los? Muaj 11 xyoo yuav tawm ntawv lawm no na. Tus no na, muaj 11 xyoo ces tawm ntawv yuav pais yuav txiv lawm no na. Twb tsis tau paub ntxuav tais diav los twb yuav khiav mus na. Ua cas koj ua ko? Ua cas koj ua li ko? Muaj 11 xyoo tsis kam kawm ntawv lawm. Mus caum cov tsis kawm ntawv nkaus xwb ces xav tsis yim ua cas kom tau hluas nraug tham ces ua na. Tag kis wb pem tais laus lawm. Tag kis yam tsis pais tiag tiag tag kis na. Tag kis sawv tsees ces pais. Hnub no me ib twb tuaj pem na, pem tais ntaub. Yog dab ntawg Ces nws ntxuav qeej ces kuv cov qaib quaj quaj ces peb sib ntsib no nej tsoom phooj ywg. Es lwm zaus nws los ntxuav peb mam sib ntsib los Maiv ntxuav huv na. Yog kom tso dej loj loj ko ntxuav lub phiab ko loj loj ko kom huv, yog kom huv ntag thiaj ua tau nyab ntag. Ko ntag lam. Ntov lawm tim cov poj qaib. Dag luaj. Sib ntsib dua cov phooj ywg.